Ok, nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Txawj Kawm Xyooj, es kuv yuav los tham ib qho video no ua ib qho kev kawm thiab kev paub hais txog txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus rau peb cov kwv tij Hmoob uas xav kawm thiab xav paub txog txoj kev ntseeg dab Vajtswv dab Yahweh no, kom sawv daws paub kom meej tias nws zoo li cas no na yog. Mas nyob rau daim video no kuv yuav los mus teb tus tij laug Nkaj Maim Vaj cov lus xws li nws plaub nqe lus uas nws tau tso tawm ntawd rau peb sawv daws tau hnov tas los ntawd lawm. Mas nyob rau ntawm nws plaub nqe lus no mas nws kuj tau hais tias nws xav kom cov me nyuam saub uas tuaj tawm tsam sawv daws zoo nkaus cov me nyuam dev tuaj tsem ub awb ntawd na tuaj teb rau nws xwb no, tab sis mas kuv yuav tuaj muab teb kom nws meej pem zog kom peb to taub tias txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no yog zoo li cas. Mas yog li ntawd kuv twb hnov tus kwv tij Hmoob Channel thiab ib tug kwv tij uas nws hais tias nws yog Hmoob Vwj no los mus teb me ntsis rau hauv no lawm, tab sis mas zoo nkaus li tsis clear pes tsawg na, tsis clear pes tsawg, kuv tuaj txhab ntxiv rau kom nws clear zog me ntsis los yog tias kom meej tseeb zog me ntsis kom peb to taub tias zoo li cas. Yog li ntawd kom daim video no tsis txhob ntev ntev no ces kuv yuav tsis muab tij laug Nkaj Maim cov lus coj los tso rau hauv no, thiab kuv yuav tsis muab tus kwv tij Hmoob Channel cov lus coj los tso rau hauv no. Es kuv yuav muab teb raws li qhov kev kawm thiab kev paub los ntawm kev tshawb fawb na, nws tsis yog kuv txoj kev xav ntawm kuv tus kheej os. Tsis tas li ntawd xwb, kuv yuav muab nqi puav Vajluskub Kub coj los mus nyeem teb rau hauv es kom nej thiaj to taub tias cov lus kuv teb ntawd mas yog hais raws li Vajluskub Kub, nws tsis yog kuv cov lus kuv lam tau lam hais raws li kuv txoj kev xav rau nej no na yog. Xws li nqi ib ntawm no tij Nkaj Maim kuj tau los mus nug hais tias phau Vajluskub Kub los yog tias phau Bible nyob rau hauv ntiaj teb no tsuas muaj tib phau xwb los muaj pes tsawg phau no na yog. Mas nyob rau ntawm nqe lus nug no ces tus kwv tij Hmoob Channel thiab tus kwv tij Hmoob Vwj twb tau los mus teb hais tias tag nrho cov ntseeg dab Vajtswv Yexus no ces lawv puav leej los mus siv tib phau Bible xwb. Ces phau Bible no ces nws yog muaj tib phau xwb, tab sis mas lawv muab coj los mus txhab txhais cov lus ntawd kom raws li cov tib neeg ntseeg ntawm cov neeg cov lus es kom sawv daws to taub xwb, nws tsuas yog tib phau nkaus xwb no na yog. Hais txog ntawm nqi no mas nws zoo li no na. Nyob rau phau Bible los yog tias phau Vajluskub Kub no mas nws yog ib phau ntawv uas ntim ntau ntau phau ntawv nyob rau hauv na. Mas nyob rau ntawm phau ntawv no mas lawv muab cais ua ob phau tseem tseem ceeb rau hauv os. Phau ib ces lawv hu tias Old Testament uas cov Hmoob Tshawj muab hais tias yog phau qub no na. Ho phau ob ces yog phau lawv hu tias New Testament no, uas cov Hmoob Tshawj Hmoob ntseeg dab Vajtswv Yexus ntawd lawm pheej muab hu tias yog phau tshiab no na. Mas nyob rau ntawm phau ib ntawd los nws yeej muaj ntau ntau phau ntawv nyob rau hauv, ho phau thib ob ntawd los nws yeej muaj ntau ntau phau nyob rau hauv na. Mas phau ib ntawd los yog tias phau Old Testament ntawd mas nws yog cov neeg Ixayees phau os, nws tsis yog cov Tshawj phau na. Tab sis thaum Tshawj ua tau Tshawj phau uas yog phau tshiab ntawd ces Tshawj txawm coj mus nplaum rau lawv phau tom qab ntawd no xwb. Ces Tshawj muab hu tias yog New Testament thiab Old Testament no xwb no na. Ho lawv cov neeg Ixayees mas lawv tsis tau hais tias lawv phau yog Old Testament, ho Tshawj phau yog New Testament no na, lawv tsis lees txog qhov no. Ces nyob rau hauv phau qub los yog tias phau Old Testament ntawd no mas cov Tshawj tawm tsam uas cov lawv hu tias Protestant, peb Hmoob pheej hu tias Protestant no na, cov ntawd mas lawv siv txog 39 phau no na. Ho nyob rau phau tshiab no ces cov Tshawj tawm tsam no lawv los mus siv txog 27 phau no, ces tag nrho yog 66 phau no na. Ho nyob rau cov Tshawj Catholic mas lawv siv 46 phau nyob rau hauv phau qub los yog tias phau Old Testament ntawd, thiab 27 phau ntawm phau tshiab los yog tias phau New Testament ntawd no. Mas kom peb to taub zoo zoo hais tias cov Catholic thiab cov Protestant ntawd mas puav leej yog cov uas ntseeg dab Vajtswv Yexus ib yam los yog tias ntseeg rau txoj kev ntseeg lawv hu tias Christianity no tib yam nkaus na. Nws tsis yog li tus kwv tij Hmoob Channel hais es nws muab cais hais tias cov Christianity mas nws yog nws ib yam, ho cov Catholic mas nws yog nws ib yam no, nws tsis yog li ntawd. Catholic los yeej yog Christianity, ho cov Protestant los yeej yog Christianity tib yam nkaus na. Dua li ntawd lawm mas cov lawv hu tias Ethiopia Church no na, uas nyob rau sab teb chaws Ethiopia ntawd mas lawv siv txog 81 phau no. Mas nyob rau hauv Ethiopian Bible no mas nws muaj txog 81 phau ntawv nyob rau hauv, Tab sis mas lawv tseem los mus siv ntau tshaj 81 phau uas nws muaj txog 88 phau thiab no. Ces ntawm phau Ethiopian Bible no mas nws muaj 46 phau nyob rau hauv cov Old Testament, ho 35 phau nyob rau ntawm phau New Testament ntawd. Tsis tas li ntawd lawv tseem siv txog xya phau ntxiv uas nws tsis muab teeb rau hauv lawv phau Bible ntxiv thiab uas ua rau muaj txog 88 phau no. Yog li ntawd lo lus yuav los mus teb tij Nkaj Maim Lo hais tias cov phau Bible no nyob ntiaj teb no yog tib phau xwb los pes tsawg phau no mas, nws kuj txhais tsis tau tias yog tib phau xwb no na. Tab sis nws txhais tau tias ib co neeg ntseeg dab Vajtswv Yexus ntawd mas lawv siv 66 phau, ib co ho los mus siv txog 73 phau, ib co ho los mus siv txog 88 phau no na. Qhov no txhais tau tias cov tshawj tawm tsam mas lawv siv 39 phau nyob rau phau Old Testament uas cov tshawj tawm tsam ntawd siv thiab, tab sis mas lawv tseem ho ntxiv xya phau ntxiv rau ntawm 39 phau no thiaj muaj 46 phau no na. Ho cov Ethiopian Bible no mas lawv siv 46 phau nyob rau phau Old Testament uas yog cov Catholic siv, tab sis nyob rau phau New Testament los yog tias phau Vajluskub Tshiab ntawm tsoom tshawj ntawd no ces lawv kam muaj txog 35 phau uas yog 27 phau ntawm cov tshawj tawm tsam siv thiab ntxiv rau yim phau ntxiv thiaj li muaj 35 phau. Dhau li ntawd lawm lawv tseem ho los mus siv cov uas lawv tsis muab teeb rau hauv lawv phau Vajluskub ntawd yog xya phau ntxiv thiab ces thiaj muaj txog 88 phau no na. Mas yog li ntawd qhov no yog ib qho uas los mus ua rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yahweh no sib txawv thiab. Yeej vim hais tias cov Catholic siv 66 phau thiab cov Ethiopia no siv txog 35 phau ntawm cov New Testament no ces lawv twb los mus cob qhia lawv txoj kev ntseeg nws txawv li cov Protestant hais lawm thiab no ces qhov no lawv thiaj li koj mus koj kuv mus kuv los yog ua li peb hais tias nyuj mus nyuj nees mus nees lawm no na. Tab sis mas lawv yeej puav leej yog tib co Christian xwb no, nws tsis yog tias nyias muaj nyias kev ntseeg no na. Qhov thib ob uas ua rau lawv sib txawv es yuav los mus teb koj nqe lus hais tias yog lawv twb yog ib txoj kev ntseeg lossis yog lawv twb siv ib phau Vajluskub los yog ib phau Bible ntawd xwb no ua cas lawv ho los mus sib tawm tsam no mas nws zoo li no thiab no. Lawv txoj kev los mus txhab txhais cov Vajluskub hauv no mas lawv tsis txhab txhais ib yam thiab. Lawv ua li kuv hais tas ntawd lawm, koj txhais raws koj txoj kev to taub, koj txoj kev koj xav, kuv txhais raws kuv txoj kev to taub, kuv txoj kev kuv xav, kuv txoj kev kuv siab nyiam ntawd no ces npaj no kuv tawg mus ua kuv ib pawg ntseeg, koj tawg mus ua koj ib pawg ntseeg. Ces yog li no lawv thiaj muaj txog 30 tawm txhiab pawg ntseeg nyob teb chaws Amelikas no na. Ces yog li no thaum lawv txhais phau Vajluskub ntawd raws lawv txoj kev to taub lawm no ces lawv pawg ntseeg ntawd lawv mus tsim lawv ib co ntaub ntawv lawv hu tias doctrine no uas lawv ntseeg hais tias Vajtswv Yexus mas yog li no tuaj lawm thiab no rau lawv ntxiv los mus tuav lawv pawg ntseeg ntawd thiab no. Mas cia kuv muab ob pawg ntseeg coj los mus piav ua piv txwv rau nej kom nej to taub tias nws zoo li cas no na yom. Xws li pawg ntseeg Seventh Day Adventist na, mas lawv ntseeg ib yam li lwm pawg ntseeg thiab, tab sis mas lawv muaj lawv ib co tswv yim los yog tias ib co doctrine uas nws txawv lawm thiab no na. Ces cov txawv ntawd mas ib qho yog hnub Sabbath los yog tias hnub Saturday ntawd mas lawv ntseeg tias hnub Saturday yog ib hnub tseem ceeb uas yuav los mus pe hawm Vajtswv no. Nws tsis yog hnub Sunday no na, mas lawv pawg no thiaj los mus pe hawm Vajtswv rau hnub Saturday no na. Qhov thib ob, qhov lawv ntseeg tias Yexus yuav rov qab nqis los no mas nws yuav muaj tshwm sim sai sai ntag no. Qhov no yog ib qho uas lawv pab pawg ntseeg no pheej los mus ntxias neeg kom mus rau puag tom tej hav zoov mus tos Yexus nqis rov qab los no na. Ces cov teeb meem no muaj ntsis tshwm sim ntau rau hauv pawg ntseeg no mas yeej vim yog qhov doctrine los yog tias lub niam tswv yim ntawm txoj kev ntseeg qhov no no. Qhov thib peb no lawv hu hais tias yog investigative judgment no. Qhov no no mas nws yog ib lub tswv yim ntawm pawg ntseeg no uas lawv tau los mus hais tias nyob rau thaum xyoo 1844 ntawd no mas Yexus nyob rau saum nruab ntug ces Yexus twb los mus txheeb txog cov tib neeg ntseeg dab Vajtswv Yexus no ib tug zuj zus lawm hais tias seb leej twg yog cov ntseeg tseeb uas yuav tau mus rau Vajtswv lub teb chaws uas yuav tau txoj sia mus ib txhiab ib txhis ntawd. Qhov no mas nws txawv qhov lawv hu tias Final Judgment Day uas yog Vajtswv yuav nqis los rau lub ntiaj teb no yuav los mus txiav txim rau noob neej ntawd uas lawv pheej muab coj los tham ntawd thiab no. Dua li ntawd lawm pawg ntseeg no kuj tseem tau muaj qhov doctrine los tias qhov ntaub ntawv hais txog qhov lawv hu ua tias gift of prophecy ntawm tus niam pog Ellen G. White no, uas yog txhais tau tias cov ntaub ntawv uas Ellen G. White tau sau no mas nws yog ib co ntaub ntawv uas Vajtswv no los mus tshoov nws lub siab coj los mus sau los mus tswj fwm thiab kav lawv pab pawg ntseeg no thiab no. Ho nyob rau pawg ntseeg Mormon no mas nws yog ib pawg ntseeg uas lawv ho ntxiv ib co tswv yim tshiab rau thiab no. Ces lawv cov tswv yim mas nws zoo li no thiab. Pawg ntseeg no tau los mus sau tau ib phau ntawv lawv hu tias The Book of Mormon no na, nws muaj ntsis xws li phau Vajluskub thiab. Ces lawv hais tias phau Vajluskub thiab lawv phau ntawv ntawd nrog rau tej ntaub ntawv lawv sau ntawd mas nws yog ib co lus tseem ceeb uas yog npaum nkaus li cov lus nyob rau hauv cov nqe Vajluskub hauv thiab no. Lawv ntseeg hais tias Vajtswv yeej tau qhia Vajtswv txoj lus ua ntu zus rau cov tib neeg xws li cov saub los yog tias cov lawv hu tias prophet no ua ntu zus los mus xws nkaus li nyob rau hauv phau Old Testament los yog tias nyob rau hauv cov neeg Ixayees txoj kev ntseeg ntawd no thiab. Lawv ntseeg hais tias lawv pawg ntseeg no mas lawv lub tshawj mas thiaj yog lub uas yog nkaus kiag li puag txheej thaum ub thaum pib uas Yexus txoj kev ntseeg ntawd uas yog lub Christ Original Church, mas lawv muaj qhov authority los yog tias lawv muaj qhov hwj chim uas yog kom lawv tus tsim pawg ntseeg no, Joseph Smith ntawd, nws yog tus los mus muaj qhov hwj chim ntawd tuav rau sawv daws no na. Mas lawv phau ntawv lawv hu tias The Book of Mormon los yog tias phau ntawv uas cov Mormon no no mas nws yog tus tsim tsa pawg ntseeg no uas yog Joseph Smith ntawd yog tus los mus sau nyob rau xyoo 1830 ntawd. Ces lawv tias cov lus hauv mas tseem ceeb npaum nkaus li cov lus nyob rau phau Vajluskub thiab no na. Mas yog li ntawd yeeb vim tej kev sib txawv txav ntawm cov tswv yim los yog tias cov doctrine ntawm tej lab pawg ntseeg no ces lawv thiaj los mus khav theeb khav txiv hais tias, ub, peb pab mas nws yog pab tseeb pab yog, nej pab mas nws yog cov pab pawg ntseeg cuav, cov tsis tseeb tsis yog no ces lawv thiaj los mus sib tawm tsam ua ntu zus los mus. Ces nyob rau ntawm cov Amelikas los lawv yeej los mus sib tawm tsam li ntawd, ho cov Hmoob los nej thiaj pom hais tias lawv los mus sib tawm tsam li ntawd zoo nkaus li tus Vam Txawj no los mus tawm tsam pog Ntxawm lawv qhab nab no na. Ces yog li no qhov uas lawv los mus txhais Vajluskub tsis sib xws ntawd nrog rau qhov uas lawv tej lab pawg ntseeg no tau los mus tsim ib co ntaub ntawv los mus tuav lawv pawg ntseeg no thiaj ua rau lawv no los mus sib tawm tsam ces lawv thiaj tawg mus ua 30 tawm txhiab pawg ntseeg nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas no no. Qhov no thiaj yog ib qho uas kuv pheej hais tias yog Vajtswv muaj peev xwm los tshoov tib neeg lub siab los sau Vajtswv cov lus ntawd no ua cas nyias ho txhais nyias lawm ib yam li. Es koj nyiam li cas koj to taub li cas ces koj txhais li ntawd, kuv ho nyiam li cas kuv lub siab xav li cas kuv to taub li cas ces kuv muab coj mus txhais li kuv xav ntawd no ces koj mus koj kuv mus kuv li lawm ces qhov no nws tsis make sense los yog tias nws tsis muaj qab muaj hau li lawm ces peb thiaj tsis ntseeg tias ub yog Vajtswv tshoov neeg lub siab los sau no na. Nqi thib ob no tij Nkaj Maim kuj tau los mus nug hais tias hauv phau Bible ntawd puas muaj ib co lus los mus qhia cov neeg uas tseem coj kev cai dab qhuas no kom lawv coj kev cai dab qhuas zoo li cas no los mas yom. Mas nqe lus los mus teb nqi no ces nws tsis muaj ib nqe Vaj Lug Kub los mus hais kom cov Hmoob uas mus coj dab Vajtswv Yexus lawv lawm rov tig los mus qhia kab lig kev cai rau cov Hmoob uas tseem coj kab lig kev cai ntawd no na. Uas yog tsis muaj no yog vim li cas cov mus coj dab Yahweh lawm pheej ho yuav los mus tawm tsam cov tseem coj kev cai dab qhuas ua luaj li no mas? Qhov no yuav muab teb rau koj nqe lus nug txuas ntxiv tom ntej no. Xws li nqi thib peb no koj tus ua tij koj kuj tau nug los mus hais tias nyob rau hauv Bible no puas muaj kev uas yog los mus cob qhia kom los mus rhuav tshem lwm leej lwm tus kom puas tsuaj mus, puas muaj ib nqe uas los mus tos ntshoo luag tsis nkag siab ces yuav muab luag rhuav tshem kom puas tsuaj no na yom. Qhov lus yuav los mus teb rau koj nqe lus no mas raws li tus kwv tij Hmoob Channel muab coj los mus teb mas nws hais tias tsis muaj. Tab sis ib pliag nws ho los mus piav hais tias nyob rau tom Vaj Lug Kub qub mas muaj ntau heev no ces tej zaum koj tij koj yuav tsis nkag siab. Hais txog txoj kev los mus rhuav tshem lwm leej lwm tus neeg los yog hais tias lwm pab lwm pawg neeg uas tsis yog cov neeg Ixayees ntawd no mas nws muaj ntau heev nyob rau Vaj Lug Kub qub na. Ho hauv Vaj Lug Kub tshiab uas yog pib thaum Yexus los no los Yexus yeej tau los mus hais cov lus muaj kev ntxub ntxaug, muaj kev rhuav tshem lwm pab lwm pawg neeg ntawd tib si os. Tab sis txoj kev rhuav tshem no mas nws tsis zoo li qhov koj hais tias yuav tos ntshoo tus twg tsis nkag siab tsis to taub txog lawv txoj kev ntseeg no ces yuav muab nws tawm tsam thiab yuav muab nws rhuav tshem kom ti ntsa nkaus, nws tsis zoo li ntawd na yom. Lawv txoj kev rhuav tshem nyob rau Vaj Lug Kub mas lawv tsis tau hais tias kom koj yuav tsum to taub lawv los yog tias tsis to taub lawv li na. Koj tsis yog lawv cov neeg, koj tsis coj lawv cov kev cai dab qhuas ces lawv yeej thwm hais tias koj yog lawv tus yeeb ncuab no ces lawv yeej muab koj rhuav tshem, muab koj tua kom koj tuag tu noob mus li no na. Yog li ntawd Vajtswv yeej tau xaj rau cov Ixayees kom lawv los muab cov tib neeg xya pawg neeg nyob rau daim av Kanan uas yog Hmoob muab hu tias Kanaan no na ntawd tua kom tuag tu noob mus li no. Tsis tas li ntawd xwb, Vajtswv yeej txwv kom tsis pub lawv no mus yuav lwm pab lwm pawg neeg los ua lawv cov poj niam hlo li no na. Ces yog li ntawd yog leej twg mus yuav lawm ces lawv yeej tsis suav tus ntawd tias yog neeg Ixayees los li lawm. Tsis tas li ntawd tus neeg ntawd nws ho los mus yug tau cov tub cov kiv ntawd los cov tub ki ntawm tus neeg ntawd ces lawv yeej tsis thwm hais tias yog neeg Ixayees hlo li no na. Lawv muaj kev ntxub ntxaug loj npaum no nyob rau hauv. Mas xws li nyob rau hauv phau Deuteronomy los yog tias phau Hmoob muab txhais ua ob kev cai no, tshooj 7 nqi 1 mus txog ntua nqi 2 mas nws hais li no: Tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv yuav coj nej mus nyob rau hauv lub teb chaws uas nej tab tom yuav mus tua, thiab nws yuav ntiab ntau haiv neeg khiav tawm mus. Thaum nej mus tua, nws yuav ntiab xya haiv neeg uas loj thiab muaj zog tshaj nej ntawd khiav tawm mus. Cov neeg ntawd yog cov Hitis, cov Nkenkasi, cov Amaules, cov Kana-as, cov Palixes, cov Hivis thiab cov Yebus. Nyob rau hauv phau ob kev cai thiab tshooj 20 nqi 13 mas nws hais li no ntxiv: Thaum tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv cia nej txeeb tau lawv lub nroog lawm, nej cia li muab txhua tus txiv neej uas nyob hauv lub nroog ntawd tua tib si. Nqe 16 thiab 17 nws hais li no: Thaum nej mus txeeb tau tej nroog nyob rau hauv lub teb chaws uas nej tus Tswv uas yog Vajtswv muab rau nej, nej yuav tsum muab cov neeg uas nyob hauv tua huv tib si. Nej yuav tsum tua cov Hitis, cov Amaules, cov Kana-as, cov Palixes, cov Hivis thiab cov Yebus kom tuag kom tas raws li tus Tswv hais rau nej lawm. Nyob rau phau Deuteronomy los yog tias ob kev cai no, tshooj 12 nqi 2 thiab nqi 3 mas nws hais li no ntxiv: Thaum nej mus nyob rau lub teb chaws ntawd, nej yuav tsum muab lwm haiv neeg tej chaw uas lawv teev lawv tej vaj tswv nyob rau saum tej roob siab, tej pov roob thiab hauv tej qab ntoo uas muaj nplooj ntxoov nyos rhuav kom puas tsuaj tas huv tib si. Cia li rhuav lawv tej thaj thiab tsoo lawv tej ncej zeb tseem ceeb kom tawg tas huv tib si. Hlawv lawv tej mlom Asalas kom kub hnyiab thiab tsoo lawv tej mlom kom tawg ntsoog ntxaws. Nyob rau hauv phau Joshua los yog tias phau Hmoob muab txhais ua Yausuas no, tshooj 6 nqe 17 nws hais li no: Nej yuav tsum ua kom txhua txhua yam uas nyob hauv lub nroog no puas tsuaj kom tas thiaj suav tau hais tias yog muab tej ntawd fij rau tus Tswv. Nej tsuas tseg tus niam ntiav uas hu ua Lahaj thiab nws tsev neeg xwb, rau qhov nws tau zais peb ob tug neeg soj teb chaws lawm. Tshooj 10 nqe 40 nws hais li no: Yausuas tua yeej thoob plaws lub teb chaws, tsis hais tus vaj ntxwv uas nyob saum laj roob, nyob zaj tav zag sab hnub tuaj, nyob zaj taw roob sab hnub poob thiab zaj moj sab sab qab teb. Lawv tua txhua tus tsis tseg ib tug seem raws li tus Tswv tau hais rau Yausuas lawm. Nyob rau hauv tshooj 6 nqe 21 nws hais li no: Lawv xuas ntaj tua txhua tus neeg hauv lub nroog, tsis hais poj niam lossis txiv neej, tus hlob lossis tus yau, thiab tua tej nyuj, tej yaj, tej nees luav tuag tag nrho tib si. Mas nws hais ntau ntau nyob rau hauv Vaj Lus Kub Qub hais txog lawv txoj kev lim hiam uas lawv tau los mus tsim txom thiab tua lwm haiv neeg kom tuag tu noob ntawd na. Yog li no kuv muab ob peb nqe no coj los mus tham ua piv txwv rau nej xwb. Qhov no nej thiaj pom tau tias niaj hnub nim no cov Hmoob uas mus ntseeg txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yahweh no mas lawv thiaj coj tus txam ntxwv zoo li no. Lawv thiaj rov qab los mus tawm tsam nej, muab nej hu ua dab Ntxwg Nyoog los mus rhuav tshem Hmoob cov puas pheej ua neej uas muab tej xwm kab, tej thaj neeb, tej qeej tej nruas ntawd coj mus hlawv pov tseg no na. Ho nyob rau ntawm tus kwv tij Hmoob Channel nqe lus uas nws hais tias hauv Vaj Lug Kub Tshiab mas nws tsis los mus cob qhia li ntawd lawm. Vaj Lug Kub Tshiab mas Yexus tau los mus qhia kom sawv daws no muaj kev sib zam txim es kom muaj kev sib hlub no mas yom. Tab sis nyob rau hauv Vaj Lug Kub Tshiab los yog tias phau Bible ntawm cov tshawj no mas Yexus tau hais li no. Nyob rau hauv phau Mathais tshooj 10 nqe 34 mas nws hais li no: Nej tsis txhob xav hais tias yog kuv coj kev thaj yeeb los rau ntiaj teb. Tsis yog li ntawd, kuv tsis coj kev thaj yeeb los, tiam sis kuv coj rab ntaj los. Nqe 35 nws hais ntxiv li no: Kuv los yog los ua kom tub tawm tsam txiv, ntxhais tawm tsam niam, thiab nyab tawm tsam pog. Thiab nqe 36 nws hais tias, yus cov yeeb ncuab uas phem tshaj yog yus tsev neeg no na. Mas cov lus no nws tsis yog leej twg hais, tab sis yog Yexus hais ntawm Yexus lub qhov ncauj ntawd. Nws tseem hais ntxiv rau nqe 37 mus txog ntua 39 li no: Tus uas hlub nws niam nws txiv heev dua hlub kuv, tus ntawd tsis tsim nyog ua kuv tus thwj tim. Tus uas hlub nws tej tub tej ki heev dua hlub kuv, tus ntawd tsis tsim nyog ua kuv tus thwj tim. Tus uas tsis kwv nws tus ntoo khaub lig nrog kuv mus, tus ntawd tsis tsim nyog ua kuv tus thwj tim. Tus uas khuv xim nws txoj sia, tus ntawd yuav tsis tau txoj sia. Tiam sis tus uas tsis khuv xim nws txoj sia vim nim ntseeg kuv, tus ntawd yuav tau txoj sia no na. Cov lus no los yog ib co tim khawv hais tias peb cov Hmoob uas mus qaug rau txoj kev ntseeg dab Yexus no lawm ces lawv thiaj phem lim hiam npaum nkaus li lawv los mus tawm tsam cov kwv tij Hmoob uas tsis tau mus ntseeg uas peb niaj hnub pom peb niaj hnub los mus hais no ntag no na. Lawv tus cwj pwm ntawd ces yog lawv xyaum ntawm tej lus no los tiag. Tej saub tshawj niaj hnub muab tej ntawd coj los mus cob qhia rau lawv ces lawv thiaj phem lim hiam npaum li ntawd no na. Yexus tseem hais ntxiv nyob rau hauv Mathais tshooj 19 nqe 21, phau Malakaus tshooj 10 nqe 21 thiab phau Lukas tshooj 18 nqe 22 hais tias, yog nej xav kom nej zoo 100 percent no ces nej mus muab nej tej khoom tej nyiaj txiag tej liaj tej teb tej vaj tej tse ntawd muag thiab muab tej nyiaj ntawd coj mus pub rau cov pluag, nej thiaj yuav tau txiaj ntsim nyob rau Vajtswv lub teb chaws, ces nej los caum kuv qab no na. Tej lus no tsis yog lus dag ntxias neeg no yog lus dab tsi? Nyob rau hauv Mathais tshooj 8 nqe 22, Lukas tshooj 9 nqe 59, Yexus hais li no. Nyob rau hauv nqe 21 mas nws muaj ib tug neeg txawm los hais rau Yexus hais tias, tus Tswv, cia kuv mus faus kuv txiv tso. Ces nqe 22 Yexus teb rau nws hais tias, los caum kuv qab mus, cia cov tib neeg tuag lawv mam faus lawv tus kheej no na. Qhov no ces nej thiaj pom tau tias niaj hnub nim no ces cov Hmoob uas mus ntseeg dab Yexus no lawm ces nej yog lawv niam lawv txiv es nej tuag los lawv thiaj tsis quav ntsej txog nej hlo li no na. Nej puas pom txog tej teeb meem zoo li no? Cov kev qhuab qhia no ntag thiab. Hais txog ntawm cov kev cai uas Vajtswv tau muab rau cov neeg Ixayees ntawd mas ib txoj kev cai tseem tseem ceeb yog Vajtswv tau muab rau lawv tus yawm koob Anplahas ntawd thiab nws cov neeg lub sij hawm ntawd mas yog txoj kev cai uas yog ua kev cai txiav tawv uas yog txiav tawv qau ntawd no na. Mas nyob rau hauv phau Vaj Lug Kub qub los Vajtswv yeej tsis tau kom lawv hloov txoj cai no li. Ho ntawm Yexus los Yexus yeej tsis tau kom lawv hloov txoj cai no li. Mas hais txog ntawm Vajtswv cov kev cai no mas Yexus tau hais nyob rau hauv Mathais tshooj 5 nqe 17 txog nqe 20 li no: Nej tsis txhob xav hais tias yog kuv los rhuav Mauxes cov kev cai thiab tej lus uas cov cev Vajtswv lus tau qhia tseg lawm. Tsis yog kuv los rhuav tej lus ntawd, tab sis yog kuv los ua kom tej ntawd tiav hlo. Kuv qhia meej rau nej hais tias yog lub ntuj thiab lub ntiaj teb tseem muaj nyob, ces txoj kev cai ntawd yuav tsis muaj ib qho poob mus txog thaum txhua yam tiav hlo lawm. Yog leej twg tsis kam ua raws li nqe lus uas me dua hauv txoj kev cai no, thiab nws tseem qhia lwm tus kom tsis txhob ua raws li ntawd, ces Vajtswv yuav suav tias tus ntawd yog tus yau dua ntais saum ntuj ceeb tsheej. Tiam sis tus uas ua raws li txoj kev cai ntawd thiab qhia rau lwm tus kom ua raws li ntawd, tus ntawd yuav yog tus loj nyob rau saum ntuj ceeb tsheej. Kuv qhia rau nej hais tias yog nej tsis ua ncaj dua li cov xib fwb uas qhia Vajtswv txoj cai thiab cov Falixais, ces nej yuav tsis tau mus nyob rau saum ntuj ceeb tsheej. Cov lus no Yexus tsis tau hais tias kom lawv los mus hloov Vajtswv cov kev cai, kom lawv tsis txhob txiav tawv qau lawm no los mas yog. Tab sis tom qab no lawv tus xib fwb uas yog tus saub uas yog Apostle Paul ntawd los mus qhia lawv tias kom lawv tsis txhob ua raws li cov cai no lawm no ces lawv cov ntseeg dab Yexus no thiaj tsis ua raws li cov cai no lawm. Qhov no qhia tau tias lawv twb tsis ua li Yexus hais, lawv mus ua lawv li lwm tus neeg uas puag tom qab no Yexus twb tuag lawm hais xwb no na. Tab sis mas niaj hnub nim no mas cov neeg mus ntseeg dab Yexus no mas lawv los mus qhuas qab qhuas tsau tias lawv yog cov yuav tau mus rau Vajtswv lub teb chaws, ho yog leej twg tsis ntseeg Yexus ces cov ntawd ces yuav poob mus rau ntuj tawg kom tas no lawm yog lawv zaj na. Mas yog li ntawd lwm zaus kuv muaj sij hawm kuv mam los piav kom meej hais tias nyob rau tom Vaj Lug Kub qub nws hais li cas txog cov kev cai no, Yexus ho los hais li cas txog cov kev cai no, thiab lawv tus apostle Paul ho los mus hais li cas txog cov kev cai no, es cov ntseeg dab Yexus ho tsis ua raws cov cai no lawm, es kom peb to taub meej me ntsis txog qhov no. Nyob rau hauv phau John los yog tias phau Yauhas tshooj 3 nqe 18 mas Yexus tau hais li no: Tus uas ntseeg Leej Tub yuav tsis raug txiav txim, tab sis tus uas tsis ntseeg twb raug txiav txim lawm. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau hauv Vaj Lug Kub Tshiab kuj tseem tau hais tias yog leej twg tsis ntseeg Yexus, tsis ntseeg Vajtswv ces tus ntawd ces Vajtswv yuav muab coj mus pov rau hauv ntuj tawg kom nws tau nyob hauv lub niag ntuj tawg ntawd mus tag txhiab tag txhim tsis paub kawg li no los yom. Qhov no tseem yog ib qho uas phem tshaj plaws dua li tom Vaj Lug Kub qub lawm thiab no na. Yog vim li cas Vajtswv hais tias Vajtswv hlub hlub neeg no, ua cas Yexus ho tsis los mus hais tias, o, kuv thov txim na, tom Vaj Lug Kub qub mas kuv txiv mas tau ua phem heev, tau tua neeg coob heev, tau tshuaj muj tsim txom ntau pab ntau pawg neeg heev, mas yog li no kuv thov txim na, es uas txij no lawm tod mas yuav tsis pub ua li ntawd lawm. Ua cas Yexus ho tsis los mus hais li ntawd? Tab sis Vaj Lug Kub Tshiab ho los mus qhia hais tias yog tus twg tsis ntseeg dab Vajtswv Yahweh no ces tus ntawd ces nws yuav raug muab pov mus rau lub niag ntuj tawg no ces qhov no tseem yog ib qho uas phem tshaj plaws thiab uas tseem tshaj li tom Vaj Lug Kub qub thiab no. Nyob rau nqe 4 no koj nug hais tias, nyob rau hauv Bible puas muaj cov lus hais tias yog leej twg tsis to taub txog txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no zoo no ces kom ua twb zoo qhia kom tus neeg ntawd to taub zoo no na yom. Hauv Bible tsis tau muaj ib nqe tseem ceeb hais tias kom cov saub no yuav los ua tib zoo qhia leej twg es kom tus neeg ntawd ho to taub txog lawv txoj kev ntseeg zoo zoo no na. Xws li nyob rau phau Mathais tshooj 28 nqe 19 txog 20 mas nws hais li no: Tag nrho lub hwj chim nyob rau saum qaum ntuj thiab ntiaj teb no twb muab rau kuv lawm. Yog li ntawd mus coj kom tau thwj tim rau txhua lub teb chaws, muab lawv ntxuav plig los ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsuj Plig, thiab qhia lawv kom lawv mloog ua raws li txhua yam uas kuv twb tau qhia rau nej lawm. Yog li ntawd tseeb tiag kuv yuav nrog nej nyob mus kom txog ntua thaum lub caij nyoog kawg. Ces nqe no yog nqe kawg nkaus nyob rau hauv phau Mathais na. Nyob rau ntawm lo lus hais tias Vaj Ntsuj Plig no mas thaum ub mas lo lus Askiv mas lawv siv mas yog lawv hu tias Holy Ghost no na. Ces yog Holy Ghost no ces peb yuav muab txhais mas nws yog ib tug poj ntxoog dawb huv no. Tab sis tom qab no tsoom tshawj hais tias lo lus ntawd mas nws txhais li ntawd ces nws tsis tshua zoo mloog no ces lawv txawm muab pauv hu tias Holy Spirit no lawm os, uas yog muab txhais tau tias nws yog ib tug ntsuj plig dawb huv no lawm na. Ces cov Hmoob muab txhais cuab tias yog Vaj Ntsuj Plig tuaj lawm thiab no. Tsis tas li ntawd xwb, yog nej nyeem phau Hmoob mas nws yuav hais tias thiab kuv yuav nrog nej nyob mus kom txog ntua thaum lub ntiaj teb no kawg no na yom. Tab sis nws tsis tau yog hais txog ntiaj teb kawg na. Kuv muaj sij hawm kuv mam tham txog tias cov nyuag saub no pheej muab cov nqe Vaj Lug Kub coj los dag rau nej tias ntiaj teb kawg no yog muaj pes tsawg nqe nyob rau hauv no, thiab cov lus lawv hais tiag tiag mas nws tsis yog ntiaj teb kawg, nws yog lub caij nyoog kawg no, qhov ntawd yog txhais li cas es lawv muab coj los ntxuav nej cov paj hlwb li ntawd no na yom. Tsis tas li ntawd, nqe uas Yexus hais kom lawv mus coj kom tau cov ntseeg nyob rau cov teb chaws nyob hauv ntiaj teb no los puav leej hais nyob rau phau Malakaus tshooj 16 nqe 15 na. Es lwm zaus kuv muaj sij hawm kuv mam los muab piav hais tias cov dab neeg no yog lawv muab txuas ntxiv tom qab no los thaum twg rau hauv no na, uas Yexus tus kheej Yexus tsis tau los mus hais cov lus no no na. Mas yog li ntawd nyob rau hauv Bible ces nws tsuas hais kom lawv los mus qhia Yexus cov kev qhuab qhia uas raws li Yexus hais ntawd xwb. Nws tsis tau hais kom lawv yuav los mus qhia li ub li no rau sawv daws no na yom. Tab sis cov ntseeg dab Vajtswv Yexus no mas lawv los mus hais tias, o, Hmoob txoj niag kev uas taw kev ntawd mas yog taw Hmoob cov niag tuag ntawd mus rau pem Suav teb xwb, mas toj kab ntsis daws kab no mas nyob pem ciam teb Nyab Laj xwb no tuaj rau sawv daws thiab no lauj. Tsis tas li ntawd xwb, lawv los mus hais tias, ua, Hmoob mas niam yog cov neeg uas nyob tom Ixayees ntawd, Hmoob niam yog cov neeg Ixayees ntawd ib xeem ntag, Hmoob mas niam yog ib xeem ntawm 12 xeem ntawm cov neeg Ixayees ntawd ntag, es Hmoob khiav puag tom Ixayees lub teb chaws los. Mas cov lus no ces twb yog cov saub tshawj los mus cuab ntxias dag Hmoob xwb na. Hauv Vaj Lug Kub tsis tau kom lawv los mus qhia tej no rau Hmoob li ntawd no na. Ces cov lus no ces peb twb paub hais tias Bible tsis tau kom lawv los mus lob ub lob no coj los mus dag ntxias hem Hmoob kom Hmoob no khiav mus ntseeg lawv kom tas. Lub tswv yim ntawd yog lawv txua ntawm lawv tus kheej rau xwb thiab no na. Txuas ntxiv no kuv los mus tham me ntsis hais txog ntawm nqe lus uas tus kwv tij Hmoob Channel los mus tham hais tias nyob rau lub teb chaws Ixayees niaj hnub niam no mas lawv muaj peb pawg ntseeg loj loj nyob rau hauv xws li cov Judaism, cov Christians, thiab cov Catholic los yog tias cov Katauliv ntawd no na yom. Hais txog ntawm qhov no mas kom nej to taub li kuv hais tas los ntawd na. Cov Christian no mas nws yog cov Protestant thiab cov Catholic tib si os. Nws tsis yog tias cov Protestant nws muaj nws ib co, ho cov Catholic nws muaj nws ib co no na. Ob co no ces lawv puav leej thwm tias yog ntseeg rau txoj kev ntseeg Christianity no xwb na. Mas cov Judaism no ces nws yeej yog lawv cov neeg Jew uas lawv ib txwm coj lawv txoj kev cai ntseeg dab Vajtswv no los lawm na. Ho cov Christian no mas mam li muaj tom qab thaum Yexus sawv los. Tab sis kom nej to taub hais tias cov early Christian no mas nws tsis coj li cov Christian los yog tias cov ntseeg dab Vajtswv Yexus niaj hnub nim no. Thaum Yexus tshwm sim los es Yexus tuag lawm no ces mam sawv ib pab nyuag neeg tsawg tsawg, lawv kuj tsis paub zoo hais tias yog cov Jew pom los yog tsis yog. Lawv xav tias tej zaum yog cov neeg nyob rau suam ntawd, tab sis mas lawv tsis paub tseeb tias yog pawg neeg twg, kuj tau los mus coj ib txoj kev ntseeg uas xws li Yexus qhuab qhia ntawd thiab. Ces pab neeg no mas lawv muab hu tias yog cov uas Ebionite no na. Mas nyob rau ntawm cov Ebionite no ces niaj hnub nim no ces tu noob tas tsis muaj lawm os. Tsis tas li ntawd twb tau li 100 tawm xyoo ntawd ces mam ho los muaj ib pab neeg uas ntseeg rau txoj kev ntseeg xws li txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no tsawm tsawv thiab, lawv hu tias yog Marcionite no na. Mas kuv muaj sij hawm no ces kuv mam los mus tham hais tias pab Ebionite thiab pab Marcionite no lawv coj txoj kev ntseeg zoo li cas thiab sib xws raws li txoj kev ntseeg Vajtswv Yexus no li cas thiab ho txawv li cas no rau peb mloog na. Nws tsis yog li cov ntseeg Vajtswv Yexus niaj hnub nim no uas lawv coj rau uas peb pom no no na yom. Ho hais txog lub teb chaws Ixayees rau niaj hnub nim no no mas lawv muaj ntau pawg ntseeg nyob rau hauv lub teb chaws hauv na. Tab sis xuam ntau tshaj plaws ntawm txoj kev ntseeg los yog hais tias cov neeg uas nyob rau hauv lub teb chaws Ixayees hauv ces lawv yeej ntseeg rau lawv txoj kev ntseeg uas yog Judaism ntawd xwb. Mas yog li ntawd xuam coob cov neeg no ntseeg txog li 73.6% na, ces cov neeg no xuam ntau yeej yog cov neeg Jew xwb. Dua li ntawd lawm cov ntseeg txoj kev ntseeg Muslim ntawd nws muaj txog 18.1%, xuam ntau yog cov neeg lawv hu tias Sunni Arab no. Cov thib peb mas poob los rau cov Christian na, mas cov Christian no mas nws yog cov Catholic thiab cov Protestant tib si, ces lawv muaj txog li 1.9%. Mas xuam ntau ntawm cov neeg no nws tsis yog cov neeg Jew na, lawv yog cov Arab Christian na, nws yog cov neeg Arab na. Dua li ntawd lawm muaj cov kev ntseeg lawv hu ua Druze no nws yog 1.6%. Mas cov neeg los mus ntseeg rau txoj kev ntseeg no mas xuam ntau yog cov indigenous Arab uas yog cov tib neeg uas ib txwm yeej nyob rau suam teb chaws ntawd no na. Qhov no qhia tau tias cov neeg Jew los yog tias cov neeg Ixayees ntawd mas lawv yeej ntseeg lawv txoj kev ntseeg uas yog Judaism xwb, lawv tsis los mus ntseeg rau txoj kev ntseeg Christianity no. Tej zaum yuav muaj tus puav thiab tab sis mas xuam coob cov neeg ntawd lawv tsis quav ntsej txog txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no, lawv tsis lees paub tias Yexus tau tshwm sim li ntawd rau lawv no na. Ho cov Christian los yog tias cov ntseeg txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no ces xuam ntau mas yog cov neeg Arab xwb, nws tsis yog cov Jew no na. Tab sis nyob rau ntawm cov Jew uas lawv ntseeg txoj kev ntseeg Judaism ntawd no mas lawv tseem tawg ua plaub pab loj loj thiab no. Xws li pab thib ib thiab pab loj tshaj plaws mas yog cov lawv hu tias secular uas yog cov Hiloni ntawd. Ces pab pawg ntseeg no mas lawv tseem coj kev cai dab qhuas los yog tias cov culture li cov neeg Jew, tab sis mas lawv tsis los mus ntseeg nruj nruj los yog tias los mus coj nruj nruj raws li cov neeg Jew txoj kev ntseeg ntawd no na. Ces cov no yog cov Jew coob tshaj plaws. Pawg thib ob yog cov lawv hu tias traditional, uas yog cov tseem coj raws li tej poj ua cia yawm ua tseg ntawd. Ces pab no mas nws yog ib pab uas nws tseem coj raws li kab lig kev cai los yog tias cov culture thiab. Nws kuj ho tsis coj nruj nruj, nws kuj ho coj me ntsis thiab, nws kuj ho tsis tias tsis coj lawm no na yom. Nws nyob rau seem nruab nrab ntawd no na. Dua li ntawd lawm nws muaj pab uas coj txoj kev ntseeg no nruj zog uas lawv hu tias religious no. Cov no mas nws yog cov Orthodox Jew na, ces lawv yog cov los mus coj txoj kev ntseeg no nruj zog tab sis tsis yog pawg uas coj nruj heev heev thiab no. Ces mam los mus rau pab ultra Orthodox no mas yog cov Haredi no, cov no mas lawv coj kev cai Jew no nruj heev na. Cov no mas lawv yog pawg uas los mus ntseeg txoj kev ntseeg Judaism no nruj heev. Tab sis mas cov no mas xuam ntau lawv mus nyob lawv ua tej pab tej pawg los yog tias lawv mus separate mus ua lawv ib co community lawm no na. Mas yog li ntawd kuv muab daim video no tham coj los tso tseg li no xwb es kuv cia siab tias Cov lus kuv tham no yuav txhawb tau nej coob tus txoj kev to taub txog txoj kev ntseeg dawb Vajtswv Yexus no. Tsis tas li ntawd yuav txhawb tau tus tij Nkaj Maim nws txoj kev to taub txog txoj kev ntseeg dawb Vajtswv Yexus no. Es nws yuav ua kom peb no tsis txhob los mus confuse los yog tias peb tsis txhob los mus to taub yuam kev txog ntawm txoj kev ntseeg no no na yom. Yeej vim hais tias txoj kev ntseeg dawb Vajtswv Yexus no thiab txoj kev ntseeg dawb Vajtswv ntawd mas nws yog los ntev ntev los lawm, ces nws yog ob txoj kev ntseeg uas nws muaj kev cov nyom ntau ntau nyob hauv, nws muaj ntau ntau yam nyob rau hauv na. Ces yog tias peb tsis ua zoo saib ua zoo xyuas, peb tsis ua zoo taug ces peb yuav tsis to taub tias yog li cas rau li cas no na. Yog li ntawd kuv muab tham tso tseg li no xwb, cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam rov qab sib ntsib dua rau lwm daim video. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus.